JICA ルワンダ事務所の西郡と申します。アフリカの基本情報とビジネス可能性について発表させていただきます。発表内容はこちらになります。アフリカの基本情報の後にビジネス可能性についてお話しさせていただきます。アフリカのイメージは大自然、砂漠、ジャングルといったようなものをお持ちかもしれませんが、こちらの通り、都市部では高層ビルが立ち並んでいます。一方で地方部では高層ビルなどはなく、自給自足農業に従事している人々が多い状況です。先ほどの写真とこちらの写真から都市部と地方部の格差がわかるかと思います。次にアフリカ大陸の大きさ、生き方になります。アフリカの面積はアメリカの約3倍、日本の約80倍であり、かなり大きくなっています。例えば、東部のケニア、首都ナイロビから西部のナイジェリアのラゴスまで、フライト時間は約5時間半。北部のエジプトカイロから南部の南アフリカのヨハネスブルグまで、フライト時間は約8時間となっております。日本からの行き方ですが、ドバイなどの中東経由、エチオピアの首都アジスアベバ経由、シンガポールなどのアジア経由が多くなっています。東京からの飛行時間は乗り継ぎ時間などにもよりますが、目安としてはケニア、ナイジェリア、南アフリカ、それぞれまで24時間前後となっております。次にアフリカの人口、経済規模、言語となります。2020年時点でアフリカの人口は約13億人であり、東南アジア11カ国の約2倍となっております。一方で経済規模はまだ小さく、世界の約 2.3% のみとなります。アフリカ大陸は広く、東西南北中部の5つの地域に分けられます。こちらに記載の通り、各地域で人口、経済規模、主に使用されている国際公用語が異なっています。例えば、主に使用されている国際公用語に関しては、北部ではアラビア語、東部と南部は英語、中部と西部はフランス語となっております。また、北部を除いた地域はサブサハラアフリカと呼ばれています。以上がアフリカの基本情報となります。次にアフリカのビジネス可能性となります。こちらは人口増加の観点からになりますが、アフリカの人口増加は著しく、2050年には約25億人になると予測されています。その数は中国とインドの数よりも多くなっています。こちらは2020年と2050年の人口ランキングを示しております。2050年にはナイジェリアの人口は約4億人、エチオピア、コンゴ民主共和国の人口は約2億人、またケニア、ウガンダの人口は約9000万人になると予測されています。さらに2020年から2050年にかけて、サブサハラアフリカの人口構成は若いままであり、人口の約半数が25歳未満になると予測されています。それは日本の人口構成と比較すると際立って見えるかと思います。以上から人口増加の観点からのビジネス可能性としては、生産人口、消費が増加し、市場が拡大することが挙げられます。次に、経済成長の観点からのビジネス可能性となります。こちらのグラフの通り、東西南北中部で経済成長率が異なっています。東部アフリカは中長期的に見て高成長を続けており、アフリカの経済成長を牽引していると言えるかと思います。南部アフリカは
低位安定成長。西部アフリカは資源輸出国が多いため、資源価格の変動により経済成長にも動きがあります。2020年は新型コロナの影響で経済成長が鈍化、もしくはマイナス成長となりましたが、2021年以降は回復基調にあります。緑の折れ線グラフは東南アジアの経済成長率になりますが、2021年以降はアフリカの経済成長が東南アジアの経済成長率を超過、もしくはそれに近づいていくと想定されています。次にイノベーションの観点からのビジネス可能性となります。アフリカは課題が多い一方で、先進国のような規制が整備されていないため、新しい技術、取り組みが実施しやすく、イノベーションを作りやすい環境があります。例えば、有名なサファリコムによるMペサというモバイルマネーサービスはケニアで、ジップラインによるドローンの血液製剤配送はルワンダで実証、事業化された後、他国へ展開しております。このように革新的なビジネスの実証、事業化をアフリカで行った後、他国へ事業展開、またリバースイノベーションを目指すことも可能かと思います。では、そのような状況の中、アフリカにおける日本企業の動きはどのようなものでしょうか。こちらは日本企業のアフリカにおける拠点数の推移を示したものになります。多少の増減はありますが、10年単位で見ると、その拠点数は確実に増加しております。このことからも将来の市場の可能性を見据えて、動いている日本企業が増えていることがわかります。最後にアフリカのビジネスの可能性のまとめとなります。一つ目は、アフリカは人口増加が著しく、市場が拡大していく。そして二つ目は、アフリカは経済成長が中長期的に見て継続していくこと。そして三つ目は、イノベーションを作り出す環境があること。そして四つ目は、日本企業の拠点数も増加傾向であること。それらを踏まえると、アフリカは中長期的にビジネス可能性が高いと予測されています。ビジネスの拡大や新規事業の検討の際に、アフリカも対象としてみてはいかがでしょうか。ご清聴いただきありがとうございました。ルワンダは緑が多く美しい丘が多い国です。そのためルワンダは千の丘の国と呼ばれています。アフリカの中心に位置する内陸国です。国土の広さは日本の約 7% です。人口は約1300万人で、人口密度は日本よりも高くなっています。ほぼ赤道直下にありますが、平均標高が1600メートルと高く、平均気温が25度の常春の気候です。ルワンダに到着してキガリ国際空港を出ると、このような景色が広がっています。この道を進むとおよそ15分で国際会議場であるキガリコンベンションセンターに着きます。この建物はキガリハイツと呼ばれる近代的なショッピングモールです。ここはキガリ市の中心部です。この建物はランドマークのキガリシティタワーです。ここはルワンダ最大のバスターミナルです。ここから多くのバスがルワンダ各地、タンザニア、ウガンダやブルンジなどの近隣国に出ています。キガリ市内のバスの乗車代はこのカードでの支払いが可能です。日本と同じようにカードを機械にかざすことで支払いが可能です。
ここはキガリで人気のローカル市場です。野菜、アフリカ布から日用品まで品揃いが良いことで有名です。小さなお店でも携帯電話を用いたモバイルマネーで支払うことができます。携帯電話で番号を入力することで支払いが可能です。キガリではある程度は水道網が整備されていますが、地方では公共水栓などが使われています。このような黄色いタンクに水を汲んで家まで運んでいます。ルワンダでは農業に従事する人が労働人口の約7割です。機械化は進んでおらず、多くの農作業が手作業です。スペシャルティーコーヒーが有名であり、お茶に次ぐ輸出品となっています。ルワンダは ICT 立国を目指しています。光ファイバーは全土に張り巡らされており、インターネット利用率は6割以上、携帯電話普及率は8割を超えます。加えて起業家の育成にも力を入れています。ここはアフリカ最大の起業家ハブです。ここでは起業家に対してオフィススペース、設備の提供から資金調達の支援まで行っています。スウェーデンのノルスケン財団が立ち上げました。ルワンダは新しい技術を試す場所を積極的に提供し、国を挙げてイノベーションを促進しています。例えばジップライン社はここルワンダでドローンによる血液製剤の配送を試し、輸送サービスを商業化しました。その後ガーナ、アメリカ、さらに日本へもビジネス展開しています。ルワンダは電子政府の取り組みを推進しています。さまざまなサービスがワンストップで得られるイレンボと呼ばれるプラットフォームでは、住民票の取得や運転免許証の更新などを行うことができます。イレンボには携帯電話からもアクセスが可能です。 ICT を活用した教育にも力を入れています。学校では生徒と先生にノートパソコンを1台ずつ配布することで授業の質の向上に努めています。ルワンダはアフリカの小国ですが、アフリカ随一のビジネス環境と言われています。汚職も少なく、治安も良好です。ビジネス環境整備の一環として2015年にキガリ経済特区を整備しました。現在およそ120の企業が創業しています。そこではフォルクスワーゲンが車両の組み立てを行っています。ルワンダの街はとても綺麗です。ゴミが落ちていることはあまりありません。ルワンダには良好な生活環境やビジネス環境があります。汚職も少なく、街も綺麗で、アフリカで最も安全な国とも言われています。このことからもアフリカでのビジネス展開の拠点にもなりうる国です。このような環境を活用し、ルワンダでのビジネスを検討してみませんか？はい、映像でルワンダの状況をご覧いただきましたので、ここからはですね、地図ですとか、あとはデータを使いながら、ルワンダの概要について、もう少しご説明差し上げたいと思います。まず、ルワンダの地図ですけども、これアフリカの地図ですね。ルワンダの立地は、ルワンダの中央、アフリカの中央部とかって言われることもあるんですけども、アフリカの東部に位置する国です。内陸国でして、周辺はですね、大きな国、タンザニアですとか、コンゴ民主共和国、あるいはウガンダ、ブルンジと、そういった国に囲まれています。左下にお付けしているのが、高地、ですね、標高を示す地図ですけども、平均すると1600メートルということで、赤道に近いんですけれども、非常に高原気候ということです。一番標高が低いところでもですね、1000メートル弱ということで、国全体がですね、非常に高地に位置しているという環境にあります。日本といくつか比較してみますとですね、まず面積に関しましては、ビデオの中でもご紹介ありましたように、日本の約 7% ということです。で、人口は約10分の1、日本の10分の1ということで、約1300万人ですね。で、人口密度は日本よりも高いということで、アフリカの中でも2番目に高い人口密度の国です。で、GDP は約日本の500分の1ということで、1人当たりの GNI もですね、人口が 10% ですので、50分の1ということです。特徴的なのが、女性の議員の比率でして、ルワンダは世界で一番、6割以上の
会員の議員の方が女性で占められております。一方で日本は、皆様ご案内の通り、こちら衆議院の数字ですけれども、10% 未満ということになっております。ルワンダの特徴いくつかですね、アドバンテージとディスアドバンテージ、青色と赤色で分けてご紹介したいと思います。まず人口に関しては1300万人規模ということですので、マーケットサイズとしては、あまり大きくはないかなと思います。で、人口密度はアフリカで2番目と先ほどご案内いたしましたけれども、右の写真で見ていただくと分かるようにですね、一つあたりの田んぼの面積が非常にちっちゃいということですので、このあたりが生産性ですとか、あるいは機械化の遅れだとか、そういったところにもつながっているのかなと思います。で、公用語はですね、ルワンダの現地語、キニアルワンダ語と、あとは東アフリカで広く通用していますスワヒリ語に加えまして、英語、フランス語、この2つの言語も公用語になっています。ですので、ルワンダの中にはですね、英語、フランス語、両方喋れる人っていうのが、それなりの数いらっしゃいます。で、内陸国というのは地図の中でもご紹介しましたけれども、ランドロックトカントリーということで、最寄りの港をですね、右下に地図をお付けしてますけれども、右下のこの上の地図が、ルワンダの首都キガリから、一番近い外洋の港をですね、隣国タンザニアのダレッサラム港まで、大体距離にして1400キロぐらいということで、これ日本に当てはめますと、東京から鹿児島、これが1400キロ弱ということですので、非常にこの距離の遠さっていうのが分かっていただけると思います。で、資源に乏しいというのは、これは日本とも似ているところはあるかと思います。で、一方でですね、ビジネス環境は、ドゥイングビジネス、世界銀行が2020年まで発表してましたドゥイングビジネスランキングの中で、世界でも38位、ちなみに日本は29位でしたけれども、アフリカでも2位ということですので、一定のビジネス環境の良さっていうのは誇られるかなと思います。それを反映してですね、順調な経済成長を遂げておりまして、2018年は 8.6%、その後も2019年 9.5% と、2020年はですね、やっぱりコロナの影響を受けまして、マイナス成長、3.4% のマイナス成長になりましたけれども、昨年2021年は 10.9% ということで、回復の傾向が見られています。あとは良好な治安、温暖な気候といったところも、アドバンテージとしては言えるんではないかなと思います。そういった様々なですね、アドバンテージもありつつですね、そういディスアドバンテージをいかにアドバンテージに転換していくのかっていうのを、ルワンダ政府としては目指しております。まず、限られた人口サイズ、1300万人というですね、マーケットサイズではあるんですけれども、これ、周辺国を合わせますと、相応の規模になります。周辺4カ国合わせますと 2.2 億人ですし、東アフリカ共同体、これ7カ国からなる地域共同体ですけれども、その人数を含めると、人口は 2.7 億人規模になるということで、相応のマーケットが周辺にはあるということです。さらに言えば、アフリカ全体で言えばですね、2050年には、アフリカの人口が25億人、すなわち世界の4分の1の人がアフリカということも予想されております。さらにですね、内陸国ということに関しまして言いますと、海外の投資を促進するために、ビジネスのやりやすさ、先ほどご紹介したドゥイングビジネスランキングを高めるための取り組みをやったりですね、あるいはその治安を維持をするような取り組みを進めたりしております。あとはその隣国との国境施設を整備することによって、ランドロックと、内陸国は英語でランドロックとカントリーと言われますけれども、内陸国ということではなくて、そこをハイライトするのではなくて、国と国をつなげる、ランドリンクとカントリーだということを目指そうとしております。あとは、内陸国であってもですね、ICT 産業に関しては、特に内陸国であることによって弊害はあまり大きくないので、ICT 立国を目指したりですとか、あとは飛行機を使って来られるような観光客を誘致するために、観光産業、それから会議ビジネスですね。左にお付けしているのが、会議、国際会議場の一つですけれども、こういった国際会議場を整備したりとか
いうこともしております。観光の目玉として、こういうゴリラの保護をやったりですとか、あとはですね、国立公園に野生動物を戻し取りとか、そういった取り組みもやられております。あとは航空産業ですね。やはりこれは観光産業とも密接に関わっておりますけれども、自国のナショナルフラッグキャリアもこういうふうに整備してますし、今は新しい空港をですね、キガリの郊外に整備しているところであります。あとは資源に乏しいというこの日本と似通った環境に関してはですね、これも日本と同じくですけれども、人的資源開発というものを重視しておりまして、教育においても、右の写真で2つをお付けしているようなですね、こういうパソコン、ビデオの中でも紹介ありましたけれども、こういうパソコンを使った教育をやったりですとか、あとはですね、自国産品の推進、これもビデオの中でご紹介あったフォルクスワーゲンの組み立て工場が、このキガリの市内にあったりですとか、あとはルワンダ産のスマートフォンの製造をしていたりとか、そういった取り組みも進めております。あとは社会実験の場を提供するということで、新しいですね、ビジネスアイデアを、ルワンダで試してもらって、そこでうまくいけば、他の国に展開するということも推進しております。ここ、写真でお付けしているジップラインは、ビデオの中でも紹介ありましたけれども、この後、3社から、ルワンダの会社3社からご紹介、ご話しいただきますけれども、その中でも、ジップラインの取り組みはお話しいただけます。この後ですね、お話しいただく3社いずれもですね、ルワンダを拠点にビジネスを始めながら、周辺国への事業展開、周辺国といってもアフリカの域外も含めてですね、事業展開されているような企業からのお話もしていただきます。そういったルワンダにおいてですね、JICA は、こういったいろんなセクターで協力を展開しております。まず、一番左からですね、経済基盤整備、これインフラ整備ですけれども、運輸交通インフラですとか、電力インフラといったものを整備しております。あとは農業に関しましては、マーケットを意識したような農業をすることによって、農家の人たちの収入向上につながるような市場志向型の農業ですとか、ここにあるような灌漑開発、あるいは栄養改善に資するような取り組みをしたりですとか、あとは特徴的なのはコーヒーですね。高地なので、良好なコーヒーが取れる環境において、生産性ですとか品質向上のためのコーヒーの協力なんかも展開しています。それから3つ目の柱の水ですけれども、上水に関しましては、都市内の給水、あるいは地方の給水、そういった施設の整備ですとか、維持管理、そういった技術的な支援をしたりですとか、インフラの整備なんかをしております。最後ですね、教育に関しましては、基礎教育、それから職業訓練ですとか、高等教育といったもの、それから ICT ですね。ICT は国が目指している、その ICT 立国を目指しているということもありますので、ICT 分野の取り組みも実施しております。これらに加えましてですね、コロナの影響を受けて、保険分野への取り組みへの期待も高いということで、最近ではですね、保険分野への取り組みっていうのも、検討の材料に入れておりまして、徐々に保険に関する取り組みも進めていくという段階にあります。それ以外にもですね、JICA の中でも民間連携事業というものを実施しております。ここには実施中の案件、それから採択されていて、これ、今、準備段階にある案件をここにお示ししておりますけれども、ICT 立国ということもあって、ICT 関係のご提案をいただくことが多くて、この8案件のうちの5案件は ICT に関連するもので、ICT× 教育ですとか、ICT× 保険と、ICT を使って、いろんなセクターの開発課題に、開発課題に対応していくような案件を実施している、あるいは準備中であります。あとは農業が重要なセクターになってます。重要な開発の分野になってますので、アカデミアナッツですとか、あとは花き産業ですね。そういった分野の民間連携事業も実施しております。で、こういったですね、JICA の民間連携事業のスキームに加えてですね、ルワンダの企業情報なんかも情報収集して、こういった冊子に取りまとめたり、レポートを取りまとめたりしています。
こういったですね、ローカル、ルワンダのローカルの企業とパートナーを組むっていうことが、一つですね、ビジネスに、ルワンダのビジネス、あるいは投資をお考えいただく上で、一つの、入り口になるんじゃないかなと思いますので、こういった情報を、ご提供しております。これは、イノベーション関係ですね、ICT 関係ということですけれども、それ以外にも、農業分野、エネルギー、運輸交通、水衛生ですとか、教育ですとか、保険分野、そういった分野での、ローカルの企業の調査も実施しまして、レポートとしてまとめておりますので、こういった情報もご提供できるということです。あとはですね、ルワンダの中でも、その農業産品というのは非常に重要な、産品として、位置づけを占めておりますけれども、こういった農業産品が、生産地から消費地までどのような流れで、動いているのか、そういったことも、収集しておりますので、こういった情報をもとにですね、農業、食品加工ですとか、そういった分野もですね、可能性としてはお考えいただけるんではないかと思います。この、農業バリューチェーンに関する調査もですね、レポートとしてまとめておりますので、こういったものを、ご関心があれば、ご提供したいと思います。これが最後のスライドですけれども、ルワンダですね、日系企業の方もいろいろご活躍いただいておりまして、2016年には8社だった企業が、2020年時点では30社までには増えるということで、ここに、いくつかですね、企業の名前は、掲載させていただきます。これ、全部ということではないんですけれども、幅広い、いろんな分野ですね、いろんな業種の、企業様が、日本で、ルワンダですね、ルワンダで活躍されております。次ですね、9月の上旬に行います、セミナーにおきましては、このうちの企業、日本で、ルワンダですね、ルワンダでご活躍いただいている企業の方、何人かにもご登壇いただいて、具体的なルワンダでの事業ですとか、ご苦労、あるいはビジネスチャンスとか、そういったところについても、お話しいただくように考えておりますので、ぜひ、ご参画いただければと思います。それでは以上です。ありがとうございました。We would like to have an introduction from you so we can proceed with the interview. I'm Divina Kanyange. So I work at RDB as a marketing analyst in the Department of Marketing. So we know the Rwanda Development Board as an institution that is promoting the development of the investment and business environment. Would you tell us a bit about the role of RDB into this effort that it has put into this? Rwanda Development Board is a government institution whose mandate is to accelerate Rwanda's development, of course, through enabling the private sector. What we do at RDB is also to promote Rwanda as the best, place to do business. Of course, you have heard of how Rwanda is ranked in doing business reports as the second country to do business in Africa. So that is what we do. And also we have aftercare services that are given to investors who are committed to invest in Rwanda. Thanks to the leadership of RDB, Rwanda is renowned for its quality and good business and investment environment. Among the favorable business environment, what are the features that RDB are having on Rwanda to attract the foreign investors? Rwanda has implemented over 50 reforms in the last 10 years. And the most feature that really was more interesting to investors is the online services that are given to investors, and that has helped to reduce the time and the cost for investing in Rwanda. And also it's important to mention that at RDB we are always there for investors. We have an investor open day where we listen to them, we learn of what they are going through, issues that they are having, and also that help us to keep reforming, because the journey of reforms is a continuous journey. Thank you.
The COVID-19 pandemic has been contained in Rwanda. Business commissions have been coming to Rwanda, let's say Belgium, France, and so on. So would you tell us about the business opportunities that are there in Rwanda for the Japanese companies? Yeah, we have a number of investment. For example, if we talk about each sector in manufacturing, because if we look at the East African region, we don't have a factory that's manufacture glass manufacturing product. Everything that we use in Rwanda is imported, and also in the EAC. But also, you know that ICT today, when you talk about opportunities, all those sectors are backed by the ICT. And also the financial sector, that now we are promoting Rwanda as a hub for financial sector. And also we have agriculture. In agriculture, for example, I can talk about Gabiro Agribusiness Park. This is an irrigated project where we are inviting companies to come to invest in. So the Rwandan government has launched the Kigali Special Economic Zone in 2015 as a solution to the challenges that have been faced by the private sector. Would you give us the overview of this and the status of this special economic zone? This special economic zone, we have over 150 companies that are established, and for the sectors, I can say that we have all sectors represented. Of course, when you have to understand that most we have of companies that we have here are the ones in the manufacturing sector. If I can say more than 40%. One of Rwanda's main exports is coffee, and recently the specialty coffee has been sold in Japan. Would you tell us how the Japanese companies can access the market of Rwanda if they wish to import the green coffee beans? Yeah, thank you for the companies from Japan that are willing to import our coffee from Rwanda to Japan. Of course, as you may know, in Rwanda we have a board that is called National Exports Board, which is NAEB, which is there to facilitate investors who want to buy coffee in Rwanda, but also making sure that they export the quality, the coffee which has the good quality. So the companies from Japan who are willing to export our coffee, I will advise them, of course, to we can connect them with the national board, agriculture export board. Rwanda is famous for its favorable business environment, but given the current population number, which is approximately 13 million of people, the market is said to be small. So given the characteristics, you are promoting the foreign companies to use the Rwanda as a base of business development in Africa. Please tell us about any other examples of such foreign companies. Yes, thank you. Maybe I will start with the Rwandan being a small market, but we don't look at Rwanda as being a small market as such, because if you look at the strategic geographical location of Rwanda, Rwanda can serve as a hub to access regional market and also international markets. So, for example, Rwanda is connected to Africa through the trade agreement that the country has signed. For example, we are a member of COMESA, Rwanda is a member of East African Community, and now we have a continental free trade area where Rwanda is also a member. And if I can say, for example, within the East African Community, good can circulate, like if there are no internal borders. So that is
I think another market that companies that are established in Rwanda also are targeting. But also we have DRC market that is a market that companies can target with the location in Rwanda. So we have Zipline. You know that Zipline started in Rwanda, and now the Zipline is expanding to different African countries. When the Japanese companies are considering doing business in Rwanda, one of the main challenges they face is finding a quality local partners. What advices could you give to those Japanese companies on how to find a good local partner? Of course, depending on their interest and the sector that they want to invest in, I think it will be good also for them to look for a partner who is already established in Rwanda. And at RDB, of course, one of our jobs to connect foreign companies with the local partner who are already in the sector. Thank you so much. Hello, I am Shami Eden Benimana. I am the General Manager of Zipline in Rwanda. And today I'd like to tell you the story of how we came to be. Our mission at Zipline is to provide every human on Earth with instant access to vital medical supplies. We have been operating in Rwanda since 2016, and our partnership with the government of Rwanda through different institutions has been crucial to our current size. The Rwandan Civil Aviation Authority was critical at the beginning of our operations because before Zipline, there was no other company doing commercial drone operation in Rwanda. And with the RCA, we were able to work on a sandbox environment within the regulatory framework, which allowed us to actually start operations and then over time adapt and improve. We also work with the Rwanda Airports Company, especially when it comes to our presence within the airspace. We are not the only operator, which means that the Rwandan Airports Company needs to coordinate everything that's happening within the airspace. And to help them with that, we provide them with a platform which ensures visibility over the hundreds of flights which we perform every day. We also work with the Ministry of Health since the very beginning, especially when it comes to the health system. We're looking for areas where we deliver the highest value. And through the blood transfusion division, we're able to identify that the distribution and storage of blood nationwide needed innovation. And that's why we stepped in, and we've been delivering blood since 2016. In 2019, we started delivering medical products in partnership with the Rwanda Medical Supply Limited, and it's a partnership that's still growing. We also work with the Rwanda Agriculture and Animal Resources Development Board to deliver different products related to animal health, and that's a partnership that's also been critical to our growth this year. From the very beginning, Zipline has been looking to collaborate with our partners in identifying, again, the areas where we can deliver the highest value. And by talking to different stakeholders within the health system, we identified that health facilities across the countries had a number of challenges, which also relate to the challenges that the Ministry of Health had. Distributing products, medical products, and vital supplies such as blood across the country can be challenging. It's especially challenging when these products are cold chain related products, such as specific components of blood. But even for medical products, when distribution is done across hundreds of facilities, there are cases of stockouts and cases of wastages which happen simultaneously. And that's where Zipline really stepped in. Through our warehousing services, we are able to provide central storage. And this allows for in-time delivery of these commodities wherever they are needed. A health facility can call us, then we deliver. And through this process, we are able to provide visibility
in real time as the supplies are being delivered, but even after, we can do reports showing the facilities and other stakeholders what's been happening. So how does this work? On a typical day at our distribution center, health facilities, hundreds of health facilities reach out to us for the distribution of medical products. A facility can reach out to us via text message, they can reach out to us via WhatsApp message, they can call us. All of this is centralized by our customer care agents who put the information within our system, internal system. From there, our fulfillment system operators start the preparation of the order. They pack the package and prepare it for shipment. Our flight system operators then take on the next steps, which is loading the package within the zip, that's what we call our drone, and preparing the drone for departure. From the moment the drone leaves to the moment it returns, it is autonomous and it is electric. Now, the drone departs from our distribution centers, goes to the health facilities, and drops the package, which is safely landed with the usage of a parachute in an area where we have previously surveyed. And then the drone returns for what we call recovery at our distribution center. For most areas in the country, the average delivery is around 45 minutes. There are many benefits that we've been able to observe with our stakeholders over the last 6 years of operations. They had the biggest of which are the reduction in delivery times to the remotest facilities. Recent research conducted showed that there's been a 70% reduction in delivery time on average, and a 67% reduction in blood product expiries at the hospitals, because now storage is centralized and only the facilities which need the blood can actually order, and we deliver in time. Now we have been able to reduce on the wastage of blood products. There's also been increased utilization of different products, because now facilities can reach out depending on their usage from Zipline, and then deliveries are made. Another critical point that we've been able to deliver is actually the reduction of CO2 emissions. As I mentioned, Zipline drones are electric and autonomous. Research conducted showed that on an average delivery that we conduct, Zipline drones are able to reduce 98% in terms of CO2 emitted every time we fly, compared to delivery using cars. Currently, we operate 2 distribution centers, each of which our drones can reach 80% radius coverage. And through these 2 distribution centers, we're able to cover 90% of the country. The rest, the 10% which is remaining, is mostly within Kigali, and they are soon to come. We cover 25 districts and 410 facilities across the country, and basically the beneficiaries of our systems are almost anybody who uses the health systems in Rwanda. Beyond Rwanda, we are present in 6 other countries, including the United States of America, Ghana, and Japan in the Goto Islands. And soon there are hubs which are launching, which are Ivory Coast, Nigeria, and Kenya. Now, as I said, we have been operating in Rwanda for 6 years. The partnership with government has been critical, and we invite all businesses which are interested to come visit Rwanda, check it out, see how we operate, and of course, come and visit Zipline to see our operations. Thank you so much. Hi, everyone. My name is Yvette Ishimwe. I'm the co-founder and CEO of Iriba Water Group. Iriba Water Group is a social enterprise that offers innovative water solutions to communities and schools in need. And I'm going to tell you briefly about our work. First, our business model is I would say, is fourfold. So we have
4 different solutions. Tap and drink for communities, where we set up like water ATMs in car parking stations, in markets where low-earning people are located, to give them affordable, safe drinking water. And we have the same water vending machines or water ATMs in schools, which help students to have drinking water access near them. And we also have like water filters that we distribute to different people who want a wide range of those. So we also do provide those kind of solutions. And in rural communities, we like set up water infrastructure. Like in spring water, we set up like solar powered pumps and pipe water all the way from the valleys uphill, like where people can easily access it. Our vision, our mission is to become a game changer of the drinking water supply chain in African communities, and by offering clean and safe drinking water at affordable rates and within consumers' reach. And we envision healthy and prosperous African communities drinking safe and clean water at all times of need. And our motto is pretty simple: is to provide innovative, sustainable, and affordable water solutions. And you may wonder like why we are doing what we're doing. To let you know that in sub-Saharan Africa alone, 319 million people are without affordable access to safe drinking water. And each year, children lose 443 million school days because of water-related illnesses. And 80% of illnesses are actually linked to poor water and sanitation conditions, which means this is really a problem of lack of clean water is the cause of so many other problems in Africa, in sub-Saharan Africa and Africa at large. And so to address this problem, we designed these solutions, including tap and drink solution, where we set up like water ATMs in public places, and then we install them and give them to young people like youth and women aged 18 to 30 years who operate them as their own businesses. And this, by doing this franchise model, we also address a problem of unemployment, because this creates decent jobs for economic development as well. And also we install other water ATMs in like schools where students can easily come and get drinking water for, you know, at only $2 per the whole academic term, which is quite affordable. And so to make it clear, like how we do it, first of all, our tap water in Rwanda is not safe for drinking. And so what we do is we install these machines, we connect them to the tap water, to the municipal tap water, and the water gets safe and clean enough for drinking. And this is pretty much how it works. And our technologies that we use for purification is called UV and reverse osmosis. These are world-renowned water purification technologies everywhere. And we target low-income city dwellers and students in schools. And this means the people, like 85% of Africans actually live on less than $5 a day. So these are the people that we target. These are our customers. So these include like street vendors who sell fruits on the markets, load carriers, motor taxi drivers, and also students of primary and secondary schools. So far, since 2017, we have been able to reach 74,500 people with affordable safe drinking water access in Rwanda and in Eastern DRC. And we are also exploring the Central African Republic market in Bangui City. And so that's really currently our expansion plan. And we have been able to create up to 59 decent jobs through our franchise model and other management and technical roles of the company. And we avoid 62 metric tons of CO2 emissions monthly. And we've been able to achieve 3 times annual revenue growth since 2017. And in the next 5 years, we plan to reach an additional 500,000 people with safe drinking water access.
And that means in Rwanda, in DRC, and Central African Republic. And we envision to create 435 decent jobs through our franchise model and other roles of the business. And we want to avoid 670 metric tons of CO2 emissions monthly. And we want to achieve 8.5 times annual revenue growth by that time. And how we avoid the carbon emissions is because we use reusable containers in our supply chain to make sure that we avoid disposable plastic bottles and be able to help people to drink water, but in an eco-friendly way. And so by doing that, we are able to avoid some carbon emissions which harm our environment. So when you plan to do business in Rwanda, these are the things that you have to keep in mind. First, your business should be able to address a specific society challenge. You need to do your research and be able to understand what are the challenges that we have and how can your business or what kind of business are you bringing to solve that particular challenge? Because if you are really addressing a tangible need, a tangible problem in the society, then your business will surely be viable in Rwanda. And secondly, your solution should be affordable to low income and middle income population, because this is the biggest population, this is the biggest market that we have. Most people, most businesses which come in Rwanda, they try to address a problem, but when you look at the pricing and how things are structured, you will find that they are really targeting high-end, high-income people. This is a very small percentage of the population. And so when you do that, you know that it's a really competitive market that you are entering into, and probably might lead to not being able to succeed. So make sure that your solution is quite affordable to low-income and middle-income people in Rwanda. And make sure that your solution is designed in such a way that reflects and is relevant to the Rwandan people's beliefs and culture. This is very key because when you build a solution that includes people's needs and culture and beliefs, then they are most likely to feel themselves buying and paying for your solution. So make sure that you really do some research and be able to understand the local context that will help you to build something that's relevant to the Rwandan context. So I thank you so much for your attention and welcome to Rwanda, and I wish you all the best. Thank you. Today, I'll be making a presentation. Just like it is seen on my slide. My name is Musa Habineza, and I am from the second batch Abe Initiative. I attended the University of Tsukuba and acquired a Master's of Engineering from the Graduate School of Systems and Information Engineering, the Department of Engineering, Mechanics and Energy. And during my time at Tsukuba, I had a chance to have an internship at Future Architect. So it was a summer internship that I had in Tokyo. And I think it was one of the most wonderful things that I had during my time at Abe Initiative. So apart from my time in Japan, currently I work with my company. I'm the founder and CEO of KHENZ Limited. It's a Rwandan tech company that works in a smart transport mobility solution. So in a partnership with a local company called AC Group, we provide an intercity transport system for bus operators who move between one city to another. And since our starting of operations in 2013, we've had some of the numbers that you can see. We've had almost 18 bus operators using our system with a combined number of 956 buses registered on our platform.
We've seen more than 189,000 trips recorded, and only in 2011, we've seen transactions going beyond $11 million on our platform. So some of the things, some of the achievement that we had with KHENZ is that we were selected among the 15 best startups in East Africa by a UK accelerator called Spring Accelerator in 2015. We also had a chance to represent Rwandan IT companies during CBIT in 2016 in Hanover. We had exposures to different international technology conferences in Africa and also out of Africa. And in 2019, KHENZ was among the 7 startups that were selected by UNDP, JETRO, and JICA to represent Africa in the 7th International Conference on Africa Development, bringing together Africa and Japan, TCAD. And during the COVID time, we were crowned among the winners of the JICA Ninja Business Plan competition. So we've had a few successes, and we've appeared on publications both from JICA and JETRO. We had a chance to appear on SSATP as invited guests as speakers, and also UITP, which is the largest body to oversee public transport. We've had our appearances on local news websites, both the New Times, Vanity Fair, and Business Digest. So among the things that we are doing, we are exploring expansion in the ECOWAS market, whereas we have an already registered company in Ghana and a few activities that are ongoing in Ghana. So the areas we are exploring, different from Rwanda, we are looking at the intercity transport. We are looking at the in-city transport where we can digitize the bus services in Accra and also providing a card system for Accra. We are also looking at ride-hailing and metering systems that can be used for both taxi drivers and other forms of transport that are being used in Accra. On the market trend, challenges and future, there are some of the points that we can highlight on the general activities going on across Africa. And some of them can be looked at from the infrastructure development. When we talk about infrastructure development, we are talking about both physical and logical infrastructure, creating roads, creating malls, creating hospitals and other things, but also putting in place digital infrastructure, data centers, and a lot of other things that are needed to have the digital infrastructure. And there is also the need for service improvement on so many levels across Africa. We're talking about services in public transport. We're talking about services in e-commerce, commerce, trade, and other activities. So we see that there are so many things going on as we speak. And some of the challenges that we can talk about is maybe for Japanese companies coming to work in Africa. We have the language and culture barrier.
And that is one of the biggest challenges for many Japanese companies expanding in Africa. And we also have challenges that are particularly in many African companies that are related to capital. So many companies in Africa are looking at raising capital, but we also have the geography challenges that makes it difficult for Japanese companies to operate across Africa, sending goods and other things. So it becomes quite difficult. But in terms of the future, there is the AFCTA that is already taking place in Africa, and we think that presents a good future for any Japanese companies that is actually looking at coming to operate in the African market. So the AFCTA is going to present a one market opportunity where once you're registered in probably one country, you will be having a chance to operate in many different countries at the same time with some facilities. So if we talk about things to keep in mind when doing business in Rwanda, we're talking about if you are selling goods, we're talking about the quality needs to be good quality, and also the price needs to be competitive. And if you want to operate long term in Rwanda, we're talking about investing in human resource and also thinking about knowledge transfer. But another thing that you need to take in consideration is all the incentives that are available for foreign direct investment. Any Japanese company which is looking at working in Africa, there is too much incentives that can be seen from the RDB website. So that is on the side of things to look at when investing in Africa, in Rwanda in particular. So the expectations from Japanese companies, I would say some of the things that Japanese companies can expect is when you come to Rwanda or Africa in general, there are so many investment opportunities that you can look at. And in Rwanda in particular, it's a good field to prove the concept. And once you have started your business in Rwanda, there is a very big chance that you will have access to the African market, starting from East Africa and going across many other African countries, just like we've seen with our companies did it, proving the concept in Rwanda and going across Africa. So thank you very much. Murakoze cyane.